Ndizi TV, obwensu, Gusii. Muna na indo mwanchi umurigererio Ndizi TV na bwansu Gusii karabona ogenderete kwegokia kubwatia mirubiri yonsi iyegetasenie kigacyaragire Chinsa Isato karongo kwarigania SMS ya mayango manyumuna na rayana kwariganire asenchera ere yobwekiranu asensemo ya Facebook tanyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na sumutandao Twitter na bogo twetra @Ndizi TV News ero togendere gusanga na boigo kwimanya manke. Mwanchi umurigererio kwarigania keroto kubwaterana nere Petronira Mukeira soko enekia chibicanirio gichago ikeire Joshua Auta sensemo imanyererio na incherio tariane Everline Osero toko ya chaka senchira yo wekeranu korwase county ya Nyamira awase enka yomongina Teresa Buchaberi uyobeteka gusiria obogima bwaye asenchira yo bututukanu yabereke wesokia na kogania obokonyi eriyo konyora obwene bwabo omongino yo nigabeteka gusiria obogima bwaye asenchera ere yobutukanu kitarikinye cyomutienyi okianda omwako yega ase omokomanda bw'abanyanyimbo ase sub county ya Nyamira North abeirega kwenekia nagotayo nabachakire obutuki bw'emikegima eri ogokonya amateyo ase okonyora obwene bwabo muri kitko rwase county ya Nyamira Job Manki no robot rwase bwikirano kaigu gukura ukura teba uiga kyabana bane mogonkonya na kurepi enka mokorwa ansemo ya biego ebunge ya borabu county Nyamira nigegendra chekorera obwene bwabo maega yogokwo koyo mobo asenke yuteresia Buchaberi awata oyobeteka gusiria obugima bwaye asenchera obututukanu wiki ya chitarikinye omotienyi oyo yarengi sana neiga emburega chaka gutu ikira ya chaka gutu agasoa agatimoka nyumba emburega tua paka saa 11 hivi kira ya saa 11 hivi mbura ya ture ya sirire agatetikanda asoka para kulia mabere kubwatekana na kirori oyuboigo oyore mokamumura ase omochi oyo asamarie taline trogena nigo baigwete ebikuro Jumatatu ya etete Chinsa Isato chabotuko yani kije kirisa 3:30 tukaigwo gukura teba uiga kyabana bane mogonkonya na kure ngabuga nyomba riginkirete ekamati gachigante imama nonyukura taraika nyumba ukure iri chibanda mate asaba monyorete nyagusira kare ase omugondo bw'ekibando getirianda agante binju tomuri gitaraika nyumba tugatirimbo kalenda ase bakorara tukamuri gikibanda ekime tukamuri gikibanda abugweta narito monyoreta bekirasi giteiga arairo rubagense tukamoimokia tukabuga na maruntu anywete tukamoimokia tukamoiki nyumba bona nariye ija ikirisa 10 ya mambia nkonyora nainde kamati kondangiria rineti riritware ritimama tachiti kubuka ante bimweno ene chali na konyagusa na baraire muna twamubegite katirimbuka guchimata sibakorara narinyorete mama ngochikumukuna igaumetakiritekiri bona rende tokuvuga igako tochikumukuna tukanyora kene ukure tukachigukura rende abantu rende barana nekena akwete gitogokura tukanyora kene abantu bagatata akwete narirende mambi bokiete ensemo yaye Rogers Rogena oyoro mumura unyagusira niganyorete esimikare Nairobi igoro yogosira kwangina nigo yarengeri tukuria Jumanne Chinsa igasa 2 asina renga ali mucho na rubinga nyoresi bone simi bagonte mamu mino kure
asateba eng'aneni yogoichania mono asasabire obotuki bwaime gokorwa erinde komanya oboene igore y'eng'aneye kujarikana ono nchinaye gusaba omonene akorogwanja kwaye yaki ya mama itu ya serikali etugwatisha oburengi abaye ntugwata abana bara babisana boigo ntwerege tambukiro gusanga no musabu county commander Nyamira North Elizabeth ayoto tebibuna nigo botuki bogendrete aseboine igababwatire abakagerwa korende ekero bakikonyora obusaiti bwaisaine bakikobaikia ase kegambero. I'm Elizabeth Wafuloba, Sub-County Police Commander Nyamira North. Yeah, we are investigating a case of an old lady who was attacked while she was going home at night, and we have some suspects whom we are pursuing, and if we get evidence, we shall take them before the court the law. Reporter ya Ndizi TV kurwase County Nyamira, Job Maangi. Miamano murikeito Job Maangi asoroboti ururukiranu kurwase County Nyamira keroto wacha se County ya Kisii nigo abamenyi bensemo ya marani iyo gotoka sebunge ya kitutu chache South kitutu chache North ababeire bawesokia na kwemurunganeria omusunte oyobeire go koineki wasensemeyo ase ege kabono kurengana baraboni go abaibi babete bakoibachi transformer kubairira barabuo guchandika egento baganirie serikali kwene kiabuna ngoligereriere na mono oburendi otingiwa ase Chinsa mecho murikeito Brighton Makori noroboti urwaso bwikirano kanavyo serikali tusaidie kwa maana tuko na watoto wanasomea hii maneno ya stima taa kienda watoto wanasumbuka sana kupata ile elimu wake wamepewa na walimu wafanye. Tuliamuka asubuhi moja tukapata transformer yetu imeenda. Tulipouliza wenye walichukua tuko wajua. Transformer yetu iliibiwa na kuna giza. Kila mahali ni blackout. Sasa tuko na uoga wa kuibiwa mali yetu. Hivyo wananchi wa Marani sasa hivi wanaendelea kulia. Wanalilia wizi mali yao. Usiku watu hawalali. Wanalala nje wakichunga mali yao kwa sababu hakuna stima. Ibono nabye ebirero byabamenyi ba Marani asebunge ya kitutu jaje North asebono batebirina kubatikana no kuru west meyo nigobono bare asegesunte boigo boibi nigobogendete guchurena asense meyo asebono batari kurara no nyenetoro asebono bakumedie ningogocha kubakonya kunino nabo nigobagendete kuburia serikali wesona nigatina kugayana ingana eyo. So tunaomba serikali na Simbarati ambaye ni gavana wetu na mchumbe wetu Bwana Chavet watusaidie ili tupate moto. Hapa nyumbani ni kisa. Tena tuko na kisiagi cha majani hapa Sombo. Tunaomba hapo pia kuna giza kwa sababu ya ukosefu wa umeme hapa kwetu. Kila mahali ukipita hata kwa barabara ni giza. Saa zingine itakuwa shida hata kutembea usiku kwa sababu watu wanaogopa hata wakitoka nje wataesa chapwa na hata na machambazi. Sasa tunalia rais wetu hata gavana wetu Simbarati, tafadhali mahali ulipo saidiana, mtusaidie sisi wananchi wa Marani. Ni heri utusaidie hata MP wetu tunakuomba tafadhali jaribu chini upate hii transformer utusaidie hapa. Mimi pia ni mfugaji wa ng'ombe. Ng'ombe yangu inasumbuka sana kwa maana niko na mashini ile ya kukatakata nyasi ya kukulisha ng'ombe. Boigo mangana yuna nyardeka okwanirwa no mubunge bwebunge iyo Chavet Nyakundi oyo nyardeka kurege tindigo cha saba ibi bensemeyo nagate abuna alingane lindigendete kurigerirwa ingana yasiretwe no county commissioner bwe county ya Kisii Tom Anchere. Hizi umezidi sana. Tumekaa chini na viongozi na tumeelewana tutatengeneza kamiti ambazo zitaweza kuhakikisha ya kwamba tumeshika hawa wezi na wamewekwa korokoroni, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakishikwa na kuachiliwa, lakini tumekaa hapa leo, siku ya leo tumeshirikiana na polisi, tumeshirikiana na wanavijiji ya kwamba tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na
koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana. Na hapa Kitutu cha Chenot stima iko chini zaidi, na watu wakiendelea kuiba hizi transformer na vile stima iko chini, watu wetu watakuwa na shida nyingi. Kama juzi waliiba hapa katika hospitali yetu ya Marani, na unajua hapo kuna facilities nyingi za wagonjwa, machines mingi za kutibu wagonjwa hapo. Licha ya changamoto kidogo katika sub-county ya Marani ambapo swala la upotevu wa transformer limeibuka, na tumekubaliana kwamba kuanzia sasa manaibu wa chiefs na ma-chiefs lazima wafanye vikao kila wiki, na hizi vikao zao za usalama lazima wajumuishe wale viongozi wa bodaboda, they have to incorporate them, na pia wajumuishe viongozi wa vijana, youths, kwa sababu hawa ndio watu wako na nafasi nzuri ya kupata habari kwa masuala ya usalama. Abamenya bono bamarani nigo bagendete gutwara ubwo bonene ekere bintu aho bigendete gusarika asense meyo kupatikana no kuburo westima asegeka goikabono no semeri kwa babuna mbachi gokonywa erinda abandi banyare bakwiranira nemirimo yabo yakiraritiko anene libare gotumeka estima ase ensemo eyo nguripotirigeta seni Ndizi TV eridariane Brighton Makori Miyamana umuriketo Brighton Makori ase oroboti ururikiranu magiga y'umwana Zakari Mugire korwa ensemo ya Bigogo imeye wodi ya Kiogoro weta matemu nagokonyo n'ubuteneri bw'eskuru y'abamuraya Nyamawa iri kwegenderera n'ekisemi cyaye bono nigo ubuteneri bw'eskuru eyo bwabere bokwerusanania ase okumusira na kumugania wakana school fees egento kyababereire ekongu gosege kongu abaiboli baye nabono nigo baruro kuboria gochiase abantu bogokonya bomoyo muyawe sokya na kobakonya eri omwanobo abega wakana school fees na kogendereria amasomaye murikeito Josephat Amisi no robot yoru na korete itirastia nga join Nyamawa boys na bwata max 350 akero na nyorete ri rubenga nda gochionje weka koligyo bokonye ko rafisi njale ngororo bakango bokonye lakini bona kero yegete tam 1 tam 2 tam 3 na somire bona tam 3 yegana ryo na tumiru chibesa nka icho chitayo Magea Zakari Mugire gokora amatemu aye class ya 5 na 3 mwaka nyara tukoba gogweta na konyora amagchimi 350 na boigo kubwatakana no butaka bwarenge asinga yabo eskuru y'abamuraya Nyamagwa kubwaterana amuno mwalimu monene bakanyara ko bakomuira elinde banyara ko bakomokonya elinda gendere amone kisemi cyae kira bana mwana aiko betebuye kabake skuru eri arangire tuguchi agateba ngatingo nyara kobera isiko na inde ndangeiri guchese skuru yendangeiri omwana agatema agako babake skuru akagenda akasabali agakwana no mwalimu abalimu amaena bakamwanjira umwana oyo mwana agachaka ngeresa nkagenda bakatokagenda nere ganchira nangango konya bari umwana oyo ase omukobyo kabere bono nigo Zakari Mugire nyare ko bagotigara asinga yaye maga yoboteneri bwe school ya Nyamagwa boys komutuma elinda nyare ko bagakoreta anene school fees yaikira gati umwana oyo agaika gati agachaga seri gugochaka kira seri gugochaka ari keire piri yechibesa umwana oyi agachaka ngoyi tokanda nere bake school nkagenda nganyoro mwalimu principal nkagamba ngakwana ne nkagenda bakobisi nkagenda kumanya rende nga nande nkikiabe kebe umwana tuka karandikira karobanchira nitenga umwana onyoriro obokonyi aranyare gokonya kurende nigo yabire akongu asomongina Helen Mugire limo ya kambera serious akanga pino no gontegerera gantebi mungina soka tinyi wetigento gontebi ngakwana nga chinsebere chingi matari gontegerera kundigererio rigererinse ekero yaikira ngamotebi ngamoikamerera ngomotebi nga egento kero bono igoko ngari rube dikworo kinga tali sukuru arwe sukuru ndigi asenda nyale renda asenda nyale ni nyora se sukuru eria tathangire tuguchi mwalimu itakoreti kenande machibu tayangete igakirete agante isoka abandi mbatagete gukwana
nabo magigaye gitaseni kia Ndizi TV goikirana ase skuru eyo ya Nyamagwari tkolia rero amona Zakari Mogire nigo mwarimu omonene we skuru eyo mboigo anyara kobaga komoboria Zakari anyara kobaga kwirananga gwikira chinga kichiri anene school fees anyara kobaga gegotoka bono nigo amabori amanene atigarite anene gochia ase enga eye ya Zakari bono ngo sabanga gaki Gosenko bori ngankie kiabeire ntari gukani kurutangani senda iraneri no kotebanga yani to wanjira nangu mwana asome skuru nande kwa maya kumobeka isiko paka obera isiko nona masomo atari gusoma asomire tamu entangani ya kabere bono ya soire koleta esita nechibase chitakire chintanyale kwa 40 okoboria okonene gochia ase engeye anene no gosaba ko mwana Zakari Mogire gochia se abarai abantu bonde bonsi babwate okogani okuya banyara koba kwesokia elinde banyara koba kumubwatesia omwana Zakari anyara koba wikirania endoto yaye yokobo muna chebina bono gaki uyuraga nina gokunua se nkoro yaye munenya sara motebi ime yaye nabago konya sense meyu ese na gusaba so ni bwasi uratu aro kona awo nkonya anya sene na hakumusiseni biyamono ngo sabo bokonyi ngendere ni skuru jegobo muntu nanje nje kerongo cha ukora masomo ani gento ndigetien nje mbe church nje nje gokonyi family yane kuri Patrick Taseni kia Ndizi TV kuri kenyoro kia bigogo ikigotoka ime ward ya Kiogoro ya constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii Literane Josephat Amisi Mia mwana omurike ito Josephat Amisi ase oroboti ururikanu omunyaroka yo maserieta field trade mugrango kuruwe kenyoro kia iti sub location ya Iranda ebunge ya Kitutu Chache South anigo aganirie obokonyi bwogoso ase university ya Maseno elio kogendereria amasomaye korengana nere nigo ngina beteka gusirana kumutigana tatu mwabo oyo okonyora kwaye kuri nsekegima asibono atabwati enchirende yo kumwira se university yo field trade niga koleta matemu aye ase chintunda ibere a KCSE korenda bono nigo areisiko atabwati njerende yo kogendereria amasomo na niga buririo bokonyi koruase abantu bomoyo mya elio gwikirania endoto yaye muriketo Frida Kerubo namaki. I completed my form for last year. I scored a B+. It becomes very painful when my friends tell me that they are in school. Well, I'm also out. So Nechingaki aboro kigwa bagendete gosoa asechi university ensemoyo moiseke field trade mogirango nigasiririe ogosemeria chingaki atabete kagoikirana eskuru litko ligoro tukulia igoro na torto muichano monne ekero omwana yachite bakobisi yane gakurira agwata masara ko kontebi mugambi nje gondo mwana Charles Nyagisiba kubiti na korta matem ngaita kanyore B plane lakini wono abandirera bali pote skuru jetincheti wono she just collapsed nganyora kolera I took time kumukania kumukiria ngamatebi no tegerera ngakira to mabesimi kumuboli umwana oyo ngakiale abantu yomugambi timbo atikende abantu natebara konkonya barankonya mwana abati kuri poti kurugore skuru wono chimbu atinjerende nigo field trade akoreta matemu aye kirasige 12 omwaka bwekiri bubere 24 nabo igo kwenyorera AC+ asekolende atabwate enibo yo kogendereria na masomo ekikirete koirora ase skuru ya Nyataro aso mwaka bwekiri bubere 22 nabo igo goikaransira amatemu aya manene na kwenyorera AB plane bono iga nigo aganire gosoa ase university ya Maseno ligokora ekosi ya physiotherapy ase kolende enibo ya bolire igasomero bokongira asirete 2018 una asirete omwibuli na bwate kinga bonchali ali sinamenyete nona abegete imeria necha ene ka obyara okonya abana bono no mwibuli agachaka orobusade ni akaoni umuhondo bona kandeta nkaga igabugitutu bono nka kininkeyo igonko gena munde kiboro nakora imia
usemina 50 gucha 200 bona aje gotemanjira kinda akonye mwana na asinyiru bona 200 gaki nkoragerande sabuni nkora bona hango bona gake basamulia mutare gonkonye mwana gake mwana akorera bwira nkoragira taikoragira bona chiko ubuku mubwira n'ubugima Omokonyi bw'omugambi korwa ase sublocation ya Iranda Charles Nyauso nigo abolirie omwana yogosirwa eligokonyeka amatuko abosio tokora tokonye omwana oyo ajoine school garangire Maseno University agochikokora mangana medicine na maeno omwana gari ntakana ngina nasirete isate bwate gento pinonya nimo manyete echikonda amenyerete wana uro chibona kiro monta atwara mangana iso basobe kuiro wane school montario kumakonya kaindi liwa libanya konyora chinguru chiko makonya mwana oyo tomakonye uno mwana munyero kati gurusu kaiga ngoche kusaka guchi inde ya joine school na agende school yo gatoka nyereka government funding torabito mokolere bia na tomokara shopping tomonyora ne fe agochira tutashukuru Mungu tinga kiechio boigo nigo asegetire abana bande gokora omokia aserinde aganiri omwana oyo gosirwa nali abande baratware omoyo bokobeka omokia korera in fact tukorera ngabana baito bakora omokia school egere barusiri abuguri musigo because kero mwana akorera bia mwana bona akorera bia kabate bi plane ono mwana wacho kasamambia na takomonto bwengencho asekenyoro etoko suma abande kuri kenyoro ngagende school bona kero ya batande school nona abana baje kutoranga there is no need kwa suma baende school go kindly tetobeka no mukia abana mwana aende school no nyamagega ya serikali ikolira gusira aboroki goherinde kweneke bunango enyorera bale amasomo abo nigo omwiseke filtrate aganirie obokonyi linda kweneke bunango genderere amasomo aye ase okokonyeka amatuko abosio Frida Kerubo Ndizi TV Miamana omurikeito Frida Kerbase oroboti ururikiranu egatiabari kiamangana kurwase county ya Kisii nigo banyorire amaigerio igoro yokorengania abasbati nabasacha ase oburiki bwabo amaigerio aberega ko bwatokwa ne kiombe kyobomo bwech kanisa imense ya Kenya NCCK nigo abari kiamangana abo babere bakogokera egetambukirikyo na otana nigo kie amaigerio yo abakonyireke gima ase barachie kokora monchorerio atinga kichoburi kiwabo wanchireria kondo gotayo murikeito Mildred Momanyi noroboti urwaso bwikirano egati abariki amangana kurwa ase county ya Kisii nigo banyora amaigerio gwetera ase kiombe getenete chikanisa imense ya Kenya kia National Council of Churches of Kenya gose NCCK igoro yokwena na libagalire ngaine asaba sacha amona basubati omunyakerogo bwechikanisa cheke Anglikana asorosagiarwa apa South Nyanza John Omangi igatebire ekerenga kiamageria yo ase arugo segeta gucha sabali kiamangana gucha kolenganania abasacha amona basubati ekero bagokora emigano yabo ase boigatebire ekanisa negenderere gosemia abantu igoro yokolenganania abantu bonse lero ni otwabate training yabalikia amangana area Church of God ekoragwa na NCCK Kisii County awu ndoma chairman nigo tokora nembe yamana asaba minto ba media wachicha asamorokereria yo alengo kuneringana igoro ya gender sensitivity ase oko report igo abune kanisa tuatemire bo balance nga ntobwate amangana gender ase kanisa Anglican Church unabono odora 50 kwa 50 asilimia 50 abarayo barabasacha 50% n'abaswati 50% niyo tokobona abantu bamida na barabu balance boigonga ase borai bwabo ase media fraternity mbabwate gender balance na gender sensitivity agarba ku report ya amangana abo na ndemne kanisa ntogenderete nonye turaikera onsi nigo tokogenda tukoimisa ngari nganeri ndigenderere itwa kerase Boigo omunyakerogo bwabariki amangana kurwa orogongo rwa Gusii nigo agania ekiombe kya NCCK bucha kubeka emerobulyo bune yeiga asoko eneke buna abariki bonsi ngomanya bare obuya bwoko ali baga lirenganaine asabasacha amona basubati tokwera ninga na kitoranyara ko batokora amangana toko report to gender sensitive tutari gupagwa abangina n'abagaka n'abana n'abamura abaiseke
once tokuba treat kwari because nigo bare new sources baito nainde nigo bakora amang'ana amayaso gokora amagenderero ye country yaito ya Kenya nono twatebire nga guchibosio gaiga tuikatoba eri bagana abaro banyara ko bagukwana ande nabaro baba bare mugukwana kero bayiriri kondo mbakondo kabako boringa nkibono ngoja gukwana rero osabanga nainde nga kiende nainde bareta kandi bunakaye sababu abariki nabange bare Gusii nainde tari bonse banyara ko bakaba trained ase chinga kecho nigo abaliki kurwa ase bitaseni au bakambya ase omoroborega ase bateba mbache konyora libagaligi yali okorototsana kumanya emechando yabangina anene mono abangina bali bare ase oborai to wakera NCCK mbya mono ase training yega batwa muna abariki amangana ba Gusii ese training yentwanyara ko batogo soma muna toko nyara ko korachi story chiko nyara ko uplift abangina bari ni leadership asoborai na boigo ko bring out emechando eri abangina bagwetera se society ese community yaito twagokira se okocha se training ya rero ya funded na NCCK tukira batabangari nga abasubati abagwetere changamoto chinyinge kero kena se mazingira tokinera twaligeria abasubati from another perspective twaligeria kero kena abasubati na bakorosi ndage na kadhalika lakini si ya chenchiri kulipotelea egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanye Mia mana umurikeito Mildred Momanya se oroboti ururikiranu abantu nigo bagenderete kuboriwa wesokia eriyo kumanya obocheni bw'emibire yabo asokonyora oborinkoria bwabo sana bayigo obobwene bwabusa ase bwamarwaire yechingencho au nomurobire ogenderete ase ensemo ya Nyabururu oyo okorawa ni nyagitari ya Busongo Medical Center asabanta abange bagenderete gose gati abantu bagenderete wesokia eriyo konyora oborinkoria obwo naboigo obuwenia abwabusa muriketo diponasanya nekira nasai na gutwariganiria oroboti enyagitari ya Busongo Medical Center bono ni gogenderete ko na nobokoreri bwaye bwabusa gochia sebinyoro ao asebono litukoliankyo baratware medical camp chinsemo chiri cha Nyabururu elio banyare ko na nobogwenia gochia sabantu bali batali kwenyara bali sebinyoro mambindo bwate medical camp Nyabururu asito uchiko give back to the community ntobe n'abanyagitari abara abororo asokoligereria abana inchi mario marwira ndonsi mario gonto tuare igo abantu baito tuabatebiri mocha asobonge ekerenge kenene yokwena nobokoreri obo nigo bagusira abantu korwa sebinyoro anene ase bali batali goikera obokoreri oboiga anene asenchera yogotamanya ono borwaria buri bwanka togitwirira abantu nkali sibomenyete nande tukarorora sokoleta amatibabu yenyagitari so that tonyale services sirito togokora nyagitari toletera abantu bali balenka komenta na yue ni gobono murubiri yoiga obeire gokoena nwa limo wiki asegeka kyomutinyo yo moerire ase chinsemo ao ase bakwena na mariogo onde atarigwa kanera bali Nyabururu oka tuabeire tokogenda round tuabeire bonchali tuabeire bogetutu ebitaseni awao yoyo twanyo chako mutenyo yo mugima ngotalera tole chinsemo au ime ya Gusii igobuna toko Nyabururu next time nkwenda tole chinsemo cyabo basi ngoira na tole mosocho twalenge nyako igo togotara chi area chonspi abwas togo shirikiana ne chief ne clan elders Nyamira nero nwera se plan yaito ekero twakodire ko Kisii county ngotara tole county ya Nyamira amaliogo igo tokoena nabosa that is why togotebanga we are giving back to the community chinga kyechecho nigo banyara koherera oboringoria nigo borabe obwechingencho chonsi ambia abanyagitari baito bonspi all speciality services chonsi tobwate gochakera ntobwate cancer ntobwate ICU emergencies ntobwate abanyagitari abane bakoro ku medical officers bagacha ko base ground kororama amarwaire au asogo konya abantu igo mambi torororo gokonya abantu bali balenka batanyale go ikenya gitari ya Busongo mambi twabatalira asobwange munyale gocha munyale gokoleru all check up asa abantu bonsi baboli go banyale gwesokia asobonge eli banyale konyora obokoreri obwe igo mambi ingo saba abantu bonsi pibe kenyoro tali kya Nyabururu gyoka kenyoro gyonsi piko runyakoe mosocho
chieria chinde nabo mogocha mpaka ase egeti kia Nyabururu monyare gokonyo. Boigo nigo baburi abantu bonsi banyare gwesokia eri komanya hali yemebere yabo asokolingorigwa batari gwakanira kende. Oyo rwarete no yotarwarete squeeze itogoteba abantu abange banalire buna mpaka ekeranya arekire nali agocha Nyagitari lakini mambimbu yoche omanye your status kera buna bono iga kero tokore togochikorigereria maroire naroro buna ya cancer okonyore kera omonto arwarira ikire stage number 3 number 4 nali okonyora abantu bagocha Nyagitari lakini mambi tiga abantu bache oli otarwareti amanye status chiaye. Ginko ripoteri yegetaseni kia Ndizi TV kuruase Nyagitari ya Bosongo Medical Center egotoka Amayia County ya Kisii elietari ya Nendipon Asanya. Mbia mwana omurikeito dipona asanya se oroboti oruru ikirano yakara togotukana nayo ni gomo waziri bwoburendi wa ime kithure Kindiki agendrete kwene kiabuna emeroberio eme kirano neroro yogotinyia oburendi asinsemo au imense ya Kenya iro kwene kiabuna omurembe obeire gokorekana yani yakwana chinga kichoko igora amaga chamatangani kegima ye headquarters asensemo ya Kajiado West constituency Amayia County ya Kajiado chinga kiagwatu kirege kurege tindi gochia sebonsi abari abaroberetie goturubania omurembe na boigo oburendi mense ya Kenya. Kutesa watu wako na mambo ya bure na wamemalizana na mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo amechaguliwa na ameona ya kwamba ile mambo anataka kufanyia watu yake iko karibu na serikali. Sisi tunamheshimu na ile mambo yote mheshimiwa Memusi unataka watu yako wafanyiwe utafanyiwa kwa sababu wewe ni mtu umekomaa, hauna ile fitina ya watu wengine. Ukichaguliwa na chama cha upinzani unaanza kuvuruga amani, unaanza kutatiza serikali, kukwamiza maendeleo, unaitisha maandamano, watu wanaharibu mali ya wengine. Hiyo ni siasa ya bure iliyopitwa na wakati. Watu wachaguane kwa vyama, lakini uchaguzi ukiisha kila kiongozi afanyie wananchi wake kazi. Na ile serikali imechaguliwa ndiyo serikali itasaidia wananchi ambao wamekuchagua ndio wapate ile vitu wanatafuta. Ndio umeona tumewakalia ngumu wale walikuwa wanataka kuvuruga Kenya kwa kuleta uchochezi na vita na maafa na uharibifu wa mali. Na mimi nataka niwahakikishie nikiwa hapa Elangata was akutatokea Kenya tena siasa potovu, siasa ya uchochezi na vita. Ekamati yobo chenwa sebunge nene nigo ya tenenia ebi karobiabo eyo birengete gokora obutuki kubwatkana nobututukanu naboigo bokrumi obubabere bokoenekirwa ase kiombe kia National Hospital Insurance Fund gose NHIF anigo korengana barabo batere buna omochoko toyo asumurobereyo naboigo chiroboti chingikirano tichiraba chikobwatokwa muroberi nigo bakageire ko rigere gose gokora obutuki asegeka kiamatko emerongo kyanda. Fortunately for sittings, it is not a continuous sitting where you just sit to deliberate on NHIF alone. Members have other issues to deal with. Committee retreats, you have bills. This committee has been handling, I think we are through with the 3 bills. There was no issue of anybody raising the issue that the committee had gone silent. It has a timetable. And yes, I'm sure. The committee has a timetable, and you can check our timetable with the Secretariat. I think the problem was the Secretariat had not posted the schedule of the meetings in as far as the committee sittings are concerned. So there is no issue of the committee being compromised. We need a report from NHIF, which are almost ready. We need a report from Legions, which are almost ready. So calling these people here is almost like the aid product. So not calling them here does not mean no investigations are going on. We are in the process of preparing the reports. And when we get these reports, we want to go categorically to people. I want to tell media this. Because when KMPDC gives us a report and tells us there is an hospital that should be having 3 beds and has been making creams for 40 beds, and they want us to blame the hospital. Who allocated them beds wrongly? It's KMPDC. When NHIF tells us that an hospital has been receiving fraudulent creams and creaming money falsely, saying they do specialized
treatment when they are not authorized to do specialized treatment. Do we blame the hospital? It means the hospital was colluding with that. Togotigana nayo nigo eserikali erengete gochakia obutumiki which card chinya chiekerero ko chiasaba nanchi erio konyora obokoreri we serikali achikadi chia maisha namba echo chirabe chiko bwato kwa gochaka chitariki emeronkebiri na kianda chumutinyo yiga ayankorengana nomo goseno mori kyomonene ase chiabisi cha immigration Professor Julius Bitok oyote irebuna chikadi echo nigo chira chigotwara ebimanyerero bene ibyo birakonya abananchi ase okonyora obokonyi bwabwangu nabo igo asenchira y'obwororo kurwa serikali. We expect His Excellency to launch it on the 29th of September this year, which is coming in about 3 weeks' time. And as you are aware, His Excellency gave a directive that within 90 days, I want this project to be implemented. So we are following a directive. And the National Steering Committee on Digital Identity has graciously approved the proposals made by National Digital Identity Technical Committee to have a national digital ID implemented according to the directive. We have a new project called Maisha Number, and it is a UPI, Unique Personal Identifier. And that number, when someone is given that number at birth, that is the same number which will be their school identification number, it will be their university identification number, it will be their ID number when they turn 18, it will be their PIN number for KRA, it will be their number all through their lifetime. Ababwatani bekyama kya UDA kurwase county ya Homa Bay nigo batebire buna barabuna batigarite kubera ase kyamekyo nakwene kyabuna nigo baragendere gusira emirobero yonsi ya serikali okwana chinga kyekyo nigo bakwaneire igoro yegatiya barayikurwase kyama kya ODM abo babete bakumutarira omurai wense na otane kinege tamukiro kirekirunge ase keria nigo barengete korya okobwaterana eri gwikirania amagendero ase abananchi nigo baganire abamenyi borogonko rwanyanza wochamo na gusira emirobero ya serikali eri kweneke muna ensi ya Kenya yabereke gusika mutwe. Tunasimama na serikali ya UDA party kuleta maendeleo hapa Nyanza. Kenya tutaki tulishapata nafasi through Raymond Omolo akaingia serikali. Sisi kama watu wa South Nyanza tunasimama na kijana wetu ili alete maendeleo hapa Homa Bay County. Wao viongozi wanatukana viongozi wetu wale wameenda kutafuta wale walienda kutafuta maendeleo, sio kitu jambo mzuri sana. Sisi kama watu wa UDA tulikuwa kwa ODM. Tumekaa hapo mpaka tumekosa cha kufanya. It means sana hakukuwa na development ingine ODM. Ukishapata governor MP, that's enough. Hatukupata national leadership. President wa leo ni William Samoei Ruto. Sasa sisi tuliamua tuunge mkono rais wetu na PS wetu Raymond Omolo alete maendeleo hapa Homa Bay County na Nyanza at all. Hata Kenya nzima. Lakini sisi kama watu wa Nyanza wale tumekuwa kwa opposition for more than 50 years. We are saying enough is enough. We want new change, new blood on the line. Wale wanaweza kutupeleka mahali. Tutafute maendeleo tulete Homa Bay County. Tutafute barabara tulete Homa Bay County. Watafute maji walete Homa Bay County. PS Raymond Omolo only advised our people to work with the national government. He only advised the Luos that it is high time we join hands and work with the sitting president and the sitting government that will bring development to the people. And he also advised the MPs, MCS, everybody who was elected that Hoyo kabeiro mugavana bwe county ya Kajiado David Ngedienye ni gabeirega wakere koko ekyama kya UDA asensemeyo nakogania abamenyi korwa sensemeyo go chamo na gosirana asekere boigo aganire siasa nyinge kobekwesemo na obochori gosena abananchi koganya obochori bogocha asekere aterebuna emirimo ya serikali wikebege goikiraniwa ase abananchi. Ningependa tutembee pamoja. Tutembee tukizungumza, tutembee tukijipanga, tutembee tukiomba Mungu na kutazama mbele ili kule mbele tuweze kusema pale mbele tutafanya namna gani. Siasa bado haijafika,
siasa itafika baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, 2027 iko mbali. Lakini kwa sasa tunasema tuungane sisi wote, tushikane. That is freedom of association. Siasa ya 2022 tulimaliza. Tunapanga ya mbele. Ama namna gani? Na mambo ni matatu hii Kenya. Ujipange ama upangwe. Si ni kweli? Uongoze ama uongozwe. Si ni kweli? Uamue ama uamue. Ekero moroberio buoko basira abagotu abareno baremana bayo batari kwenyara yomanyikanite buna inua jamii ogendreta se chinsemo au nigo yaberege kwenekiwa abuna nigo goikabono mubaro bwa bari ababeire bakwerikia oikire chiribu chimi isano na ibere nekero bono moroberio yo ochakiwa ne serikali ikiaeta ekera abagotu bagendrete kobodu wa kwenekia buna ngweso kyabare na kwerikia konyora obokonyi bwe serikali. Who is 70 years and above will be registered. That is what we have given ourselves as a commitment. And we have given it all, everything we have given it all to make sure that we achieve that one. For this county alone, we already had beneficiaries of about 5,000 as of today. And we still have about another 20 days to go. So you can see people are very many at these stations. My only worry is that if we have beneficiaries who cannot come out of their houses. So I would appeal to the administration, to the sub-county, the county commissioners, to be able to use the chiefs in their local areas to find out whether we have anybody who needs support that are indoors and are not able to come out. And I'm sure we can use the Nyumba Kumi to be able to tell us who are indoors, so that they can be supported to be registered where. Mwancho muri ribano roboti oruna rogotoreta omoerio bwa Amayia ye Chinsa Isato asenchera ere yobwekera nungo wakira ngambia mono asogochora ko bananche anabasaki baito bari twagwatira naso ko ene kebuna mangana wikeire na barabuni gonko bakira ngambia mono nyora semero berionsi ya Ndizi TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News na sumutandao Twitter @Ndizi TV News ere togendrego sanga na boigo kwemanya amanke Petra Mukeira nero nekia chibichaniro gicha wikeire asenchira ya bene na sensemo ya imanyeredo nigo twabwatirana nere Joshua Auta ere tariane Everline Osero twaro bulgerero borobia na boigo obutko borobia.